Na ureuëng lam donya nyoe, dia hana geupeureumeun sapeue. Tiba hana geupeureumeun sapeue, han ék geumeurusan ngon ureuëng le that. Nyang geujaga buet droe. Ngon ureuëng gampông geumeuduek-duek. Artinya, gobnyan geumudeb dalam gampông, teutapi gobnyan hana geuurôh peukeurjaan ureuëng laén. Gét gob hana geuurôh, brok gob hana geupeureumeun. Pakon? Bék meuganggu até. Maya hana geupeubuet amar ma'ruf nahi mungkar. Geupeubuet keudroe ngon keuluwarga geuh. Artinya, seuleumah-leumah orang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, dia menjaga dirinya jangan terjebak dengan dosa, berusaha untuk berbuat ibadat kepada Allah apa yang diperintahkan kepadanya, dan mengajak keluarganya untuk berbuat ibadah. Na ureuëng diilanya geuhnyan, geuiem droe geuh hana geubalah. Geuiem droe. Hana geumeudawa, dan bék salah nyoe, nyoe ureuëng carông nyang teungoh geupeugah nyoe. Na ureuëng gobnyan carông dalam dunia, tapi hi geubangai. Kiban hi bangai, di saat na ureuëng laén jipakat meudawa ngon gobnyan, hana geumeudawa, geuduek keudroe. Bukan dalam artian dia itu bodoh, tetapi sedang mengajari orang untuk memikir pada masa yang akan datang, karena hidup ke depan lebih panjang daripada sekarang. Jiôh that nyak mantong tajak nyoe. Nyoe barô ék donya tajak, uroe kiamat meunan teupat gohlom, blang padang mahsyar gohlom mupat. Nyang keujeuet bék sibok tanyoe ngon urôh buet gob, kareuna lôn peugah bak ureuëng droeneuh sabe. Soe nyang trok keunoe dayah sabe lôn peuingat, bék kameungon ngon ureuëng batat. Man na awak batat di dayah nyoe biak, dum. Nyoe nyang trok keunoe sirata-rata awak batat. Hai lé geupeutupat idéh rumoh gajôk keunoe bak lôn. Man trok keunoe bak lôn ramé-ramé nyan. Maka geupeutupat ju tiba nyang mungken, nyan teukeudi han tupat ngon awé, tapeutupat ngon tapak. Nyang penting ka peutupat. Han puléh ngon tagusok, tapaleuet. Han jeuet ngon taurot, tawiet lom. Óh lheueh nyan tasambong balek keuh. Nyoe dayah nyoe bengke. Rohul Mudi nyoe sama lagée dayah laén. Tempat rehab benda rusak. Nyoe awak droe nyoe dak leuh nyoe. Teuka ngieng Honda ban-ban ipeugöt di teuko Honda. Baru-baru keudeh Honda, tapi di teuko lampu sampéng, Honda laén. Nyoe gawat kan? Tayue kubu lampu ka peuleut. Até tayue jak ka trét. Nah, jadi nyoe hana kajak gob, nyoe teungoh kujak biak, nyoe keu ka trét. Igob meukeue iya, igob ka meulikot. Jak sit, pi meulikot. Ka seuôn kupiah singét. Ha, igoe seuôn kupiah timang meunoe, ikah meunan ka peudeueng. Ikira lé ureuëng ka tamé di pukol lé gob, meunaleh gob. Geu ureuëng salah pu lampu sampéng. Nyoe awak droe keunoe nyoe Honda reuleuh. Biar intat lima liah keunoe saboh-saboh. Jika droe keunoe kutanyong ilong ngon awak kah nyang ban-ban droe. Nyoe peue sakét? Nyoe peue reuleuh, ngon bagah lé tapeugöt? Geujaweueb. Hai ladôm simaya-maya. Balek peugah teuko, hai ban trok keunoe donya balek bak ma tu. Keumbali peugah teuko dah. Kita tanya, nyoe peue salah? Nyoe peue masalah? Bèk salah peugah lé awak nyoe tu. Meunoe dia. Nyoe Honda baru memang, ban tapeugöt, bai peugöt toko. Meu-BL kalau iteubiet mantong plat toko. Hai hana iteubiet KTP lom. Gohlom na KTP kan gohlom na plat, kan gohlom na BL nyang resmi. Mampu salah? Meunoe ya. Tidak pudeh-pudeh. Nyang sigoe seutap langsung udép. Ma nyang peunyakét peue sih? Ureueng nyang ka ipeubuet ulée ureueng kujak bak jalan. Peue masalah? Até kupu lampu sampéng rot uyoe uneun bu. Nyoe kawat droe keuh. Kawat pulek. Ataupun idéh bak bengke salah ipeukab. Idéh bak pabrik. Nah, watée teungoh ipeugöt lé pabrik, lam kuta kawat. Trok keunoe donya meusingén. Jadi nyan hék that kamoe inoe. Bék ka yakin. Até geupugoe lé gurée, geupugoe lé arif, geutamong lam seumeujid, kajak lam WC. Na beres nyan Honda ngon na? Ha. Ladôm Honda barô. Óh watée taengkol udeb. Até tathak igoe mantong udeb. Ban tagah ka maté. Nyan na cit. Nyan peue salah? TDI ka reuloh. Nyan kiban cara peugöt, meunyoe kon teupuek droe. Kadang-kadang ada lom droe. Nyan platina hana göt lé ipeugöt peungapian. Ka lheueh geupeugöt, ka beusoe halôh. Beuklam ban lheueh geutempé, beungoh ka beusoe lom. Nyan kiban cara, lheueh tempé, culok lam kulah, cit kalon horé teubiet angén. Nyang keujeuet dayah na indra-indra lam kulah. Nyan indra lam kulah kan tailanya ureueng. Bocor halôh awak ka. I kamoe meupeubuet lagée nyan, bék keucewa mak, bék keucewa ayah, bék keucewa keuluwarga. Geutanyoe nyoe bermasalah, bermasalah pribadi teuh. Lé mak tanyoe, yah tanyoe geujak mé keunoe, geujak keubah geutanyoe keunoe, Honda geuh ka na beujeuet keu pakai. Meunyoe model awak droe keuh, peue nyang na keunoe? Lagée Honda meujeuen, teuka maté udeb, teuka udeb maté. Aw, teujeumon keu nyan brôk-brôk keu sampôh, watée brôk akai keu rumoh-rumoh ka lagée pina. Nyoe hanjeuet lé meunan. Artinya, geutanyoe bék taurôh ureueng laén, sabe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Meunyoe hana patéh lôn paksa beudeuh sigoe, bék tantang peuraturan nyan kon. Nyan akan nyan ureueng tapeuteubiet meunan. Bunoe ka lheueh tapeuteubiet ureueng meunan dua boh. Mah hana lôn peugah pengumuman lam seumeujid, sayang lôn keu mak ngon yah. Nyang ka hana peuteubiet biak, nyang teubiet seupôt barô. Karena awak nyang geuteumé nyang wét-wét lam gampông. Teungoh seumayang maghrib jih jak éh bak rumoh gob. Nyoe nyang teukeudi pih jak éh bak rumoh gob, ulapor ureueng nyan bak polisi lagi. Ureueng nyan geusöm awak dayah lam dayah. Geusöm awak dayah lam rumoh. Geujak mak droe keu keunoe dayah, trok keunoe hana awak droe keu inoe dayah. Gak tanyong bak lôn, "Abiya aneuk lôn ho?" Kiban lôn peugah. Dilée ka lheueh tajok, kama ka meuduek lumbôi, tajak hôi keu tuwa bilék. Ka lheueh jak seutôt lam bilék hana awak droe keuh, ka teubiet hana talakée idin, tajak éh bak rumoh gob. Meunyoe seumpat na ureueng lapor, na aneuk miet dayah meuwét-wét dipat lam gampông, ka itamong bak rumoh jih, geujak mak ka, geujak ayah awak ka, geujak keuluwarga, geujak meupaké ngon ureueng po rumoh, nyoe soe tanggong jaweueb? Hana kapike nyang siat. Boh ka nyoe bak ilée keuneuk bawa droe keuh. Teukeudi kah kajak meu'en bak rumoh gob, kajak éh bak rumoh gob, geujak ma keuh keunoe, hana awak kah dayah, geuteumé kah bak rumoh gob, geumeupaké ma kah ngon gob bukan? Ci jaweueb. Beungéh keuh, pakon beungéh, keupeue geujak teurimong awak droe keuh, keupeue geujak teurimong awak kah bak rumoh, padahai awak kah geujak jok keunoe geuyue jak beuet, kan geujak mita mak seupôt pih bangai. Nyan meunyoe hana patéh beukawen awak kah. Meunyoe ureueng rumoh nyan na aneuk dara, mai lôn manyak keu mata biak ureueng 13 thon. Adak 13 thon beukawen. Meunyoe kajak bak rumoh janda nyan keuneuk nyan jeuet rumoh. Ya, bak rumoh gob nyang kon-kon buet. Usyarat dia. Ureueng gampông sayang keu geutanyoe. Geuteurimong geutanyoe karena sayang geutanyoe ureueng dayah. Leubeh-leubeh kajak peugah droe keuneuk yatim. Tapuwoh-puwoh droe jak boh-boh ie babah bak ie mata. Peue nyang meuiwét susah bunék. Peue susah, ingat peue gampông, meupeugah han kawoe, han geubi woe lé biya, meunyoe pakriban, hai woe nek lôn dayah, buka éh ju inoe rumoh lôn. Meunyoe kuteupue, ngon minék nyan kupeukawen kah. Kulapor bak kawaket, kuyue pudroe bak ureueng gampông. Jijak. Nyoe pengumuman ka lôn peugöt, bak keuchik ka lôn lapor. Bak keuchik meulatah pulang ka lôn lapor. tacit bang lancang ka lheueh lapor, bak tacit lancang ka lheueh lapor. Meunyoe muwét-wét awak dayah, na aneuk miet dara di rumoh nyan, meuseu meurumpok awak droe keu awak kah umu keu barô tamat SD. Na aneuk dara di gampông nyan, na aneuk inong di rumoh nyan, glah 5 SD. Nyan awak kah keupunikah. Hana payah lé woe gampông, undang keuluwarga ka keunoe, peugöt ju peulaminan bak simpang peuet ju. Dan bèk kaya khém nyoe biet-biet bleu. Nyoe gara-gara teubiet, gara-gara awak droe ka teubiet, dua droe ureueng ka teubiet. Bak gampông nyan nyang ka teubiet nyan, enteuk malam ka teupat bak gampông. Karena hai geupeugah lé. Biak seutôt lé gurèe hana, lé gurèe geupeugah lé bak lôn. Dudoe lôn peugah, bèk susah that ureueng droeneuh. Meunyoe memang hana rumpok sungguet ka lôn seutôt-seutôt awak batat nyan sidroe, peuteubiet ju keudéh. Undang ureueng syik keunoe jak cok ulah. Dan ilôn hana meupikiran lôn. Ilôn nyang meupikiran lôn keu ureueng nyang jameun untuk jak beuet, bèk meuganggu ngon ureueng nyang hana galak jak beuet. Na ka deungoe, deungoe? Nyoe sidroe-droe. Sidroe-droe tapeuteubiet. Bah tinggai soe-soe nyang geuakai mantong. Nyang jameun jamaah. Nyang jameun ibeuet, nyang jameun meuulang, nyang jameun tahajud, nyang jameun seumayang duha, nyang hana peugöt masalah hidayah, nyan seulamat beuet. Nyan bèk ilèe tapeugah, hana tadeuet kadang-kadang péng-péng tajok. Nyang peunteng, hai aneuk meutuwah, beuseumaté, watèe ka neuk peubatat droe geuh, taingat keu mak ngon keu ayah. Mak ngon yah tanyoe, baik mantong udép ataupun ka meuninggai, gobnyan membutuhkan, mengharapkan doa daripada aneuk nyang na dalam, ha, meudoa keu ureueng syik. Harun, dua kawan. Udah. Oh, ya. Hana payah tahu that nyang inoe, inoe, inoe. Le that pendapat. Ibu abang kami ni. Ka.